Chongbario puila bachaui kwplai wngkha 46 Surma Bidhan Sabha achukthaini BJP bodolni batainai Sopon Das Pal. Bo bobai batainai Tipra Mothani bachanai Baburam Satnamino 4583 votes bai mechenkha. BJP ni batainai Sopon Das Pal vote mankha 16,495 tei babaisa bwkhak Tipra Mothani batainai Baburam Satnami mankha 11,912 ta votes, CPIM rok mankha 8296 votes tei TMC mankha 1333 votes. Kokti salo by-election ni wngkhario chongbario BJP bodolni batainai kwplai wngma yagulo candidate no twiwi kwplaini misil khlaio bodolni samung tangnani tei simi chengwi bodolni chajaknai lukurok. Kwplai misilo manjakha MP Rebati Tripura, chamung tei doli hamkraini montri Manoj Kanti Deb, Ambasani MLA Porimol Debbarma, Surma Mondolni achukphang Santosh Debno khobwi bodolni adongrok. Kwplai wngnano twi candidate Sopon Das Pal sakha, omo Bharatiya Janata Party ni kwplai wngma, oboni bagwi ang luku mwtairokno yak kongwi suhorwi khulumjao. ভারতীয় জনতা পার্টিতে। তার জন্য আজ সাধারণ জনগণ যে আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিকে ভোট দিয়েছে এবং আমাকে আশীর্বাদ দিয়েছে, তার জন্য আমি গণদেবতাকে দুহাত তুলে করজোড়ে প্রণাম জানাই। এবং ভারতীয় জনতা পার্টির আমার অভিভাবকগণকেও আপনার মাধ্যমে আমি প্রণাম জানাই, রাষ্ট্রবাদী অভিনন্দন, শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা জানাই। ভোটের রেজাল্ট, জনগণ তো যা রায় দিয়েছে, তাও আমি মাথা পেতে নিয়েছি। জনগণ যা সিদ্ধান্ত, সেই সিদ্ধান্ত তো মাথা পেতে নিতেই হবে। সুরমার জন্য কি করতে চান আপনি? দেখুন, সুরমা দীর্ঘদিন ধরে পিছিয়ে রয়েছে। সেই সুরমাকে, সুরমার জনগণকে সাথে নিয়ে কিভাবে সুরমাকে এক সুরমা শ্রেষ্ঠ সুরমা করা যায়, সেই চিন্তাধারাই আমি করব। O kwplai lukurokni kwplai wngmung, lukurok je rai rwkha, abo bai ang khorok tisaui mankha. Surmani hamkraini bagwi kwbangma samung khlaina muchungo, omohaino sakha BJP ni batainai. Bureau Report, Kokkhorang.